Lagi sifatnya diperintah di siang hari, di malam hari Batara Yama siap datang ke negara Pringgandani memincang itu baju Dodot Antakusuma. Ya, kalau gitu siapkan baca barat kayangan. Kakang Panci Narada sendiri yang harus memimpin para dewa ke negara Pringgandani. Siap, kalau emang udah jadi keputusan lain lagi, Batara Yama siapkan baca barat para dewa, kita tarik, kita bawa ke negara Pringgandani di depan Gatot Kaca. Bantu doanya yang supaya jangan sampai ada halangan, supaya lancar waktu ke bawah ini ke kayangan. Mangga, hati-hati. Kakak permisi, umpama nanti kejadian gagal, jangan sampai gagal sia-sia. Kakak pagi baik-baik. Dewa, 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 dewa. Batara Indra, Batara Surya, Batara Kamajaya, Batara Samu, Batara Bayu, siap, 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 siap. Siapa keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang. Siapa yang dulu baru termos? Udah berapa kali termos diisiin habis lagi, habis lagi, katanya sekarang udah gak ngopi. Giliran gratis mau masuk-masuk. Ntar kalau dia ngantuk disiram pakai termos. Oh, ntar kalau ada yang ngantuk kita siram pakai termos. Cocok, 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 cocok. Seluruh para dewa udah siap. Kapan kira-kira kita berangkat, Kakang? Ayo, hari ini juga kita langsung menuju ke negara Pringgandani. Diserahkan baju Antakusuma itu syukur. Jadi diserahkan, kita rampas dari tangan Gatot Kaca Satria Pringgandani. Wadah, para dewa masing-masing siap, kita berangkat menuju ke negara Pringgandani. Atur barisan yang rapi, atur, atur, atur. Pak RT Suprihat adanya. Jati Seri Partai Suprihat Bang Gocir ada Bang Gocir. Alut-alutan baca barat. Menuju ke negara Pringgandani. Belum kita ceritakan sampai kita ceritakan di negara Pringgandani. Wara Arimbi jada putranya Raden Gatot Kaca juga Perbakesa. Arimbi teh sudah mendapatkan firasat bakal ada gangguan di negara Pringgandani. Aduh, ampunanlah Ibu Kasep Gatot Kaca jangan. Anak diri kau Gatot Kaca ibu. Jangan enak tenang ini di negara Pringgandani Kasep. Mana Perbakesa? Ada teh ada. Kemari dulu Perbakesa. Mana anak ibu Gatot Kaca? Haji Asmar Bandar segala-gala. Ampura diri kau Gatot Kaca. Ibu anak ibu Raden. Pakai hiburan mengengah gini. Perbakesa hampura duduk dulu Perbakesa. Alah, mamang ini lah. Duduk dulu paman, duduk dulu. Takut menjadi aku meponakan mah. Besok Eyang Mustika Sari. Sini ada. Ibu Gatot Kaca Satria Pringgandani ya irasa ibu, anak musti hati-hati, anak musti waspada, sebab tadi malam teh ibu rasa dapat impian yang kira-kira anak bakal ada gangguan, bakal ada cobaan baik gede maupun kecilnya ini di negara Pringgandani. Irasa diri ibu apabila terjadi apa-apa pada diri sampean nggak sanggup ibu hidup di alam dunia ya. Umpama kejadian boleh penyakit gede umpama datang ke anak harus cuma ibu aja yang terserang penyakit atau celaka anak, mending ibu aja yang celaka kasih. Ya rasa Gatot Kaca yang namanya hidup dalam suatu negara, jangan lagi sifatnya negara kita dalam keadaan kacau, dalam keadaan tenang juga soal waspada mah penting. Sebabnya namanya kejahatan mapan tombol sifatnya dari pihak luar kalipun dari pihak dalam. Ini kerajaan negara Pringgandani, gangguan hidup di alam dunia mah ada aja. Dan yang namanya manusia hidup di alam dunia mah jangan lagi sifatnya kita lagi senang kalipun kita lagi susah juga ada aja yang sirik. Kadang-kadang kita senang dikatai, kita susah dikatai, kita senang disirikin. Ya emang itulah kenyataannya hidup di alam dunia. Biasanya yang namanya orang tua perasaannya kuat, kasep. Apalagi ibu sampai terdapat impian itu, emang kira-kira impian apa anda, sebab lo disebutin pada teteh wara hari ini impian bapak macam-macam. Iya, emang ada yang bilang yang namanya impian berkembang tidur, tapi juga itu teh firasat, tanda dari yang maha kuasa. Yang namanya maha kuasa mah tiap-tiap ngasih tanda, tiap-tiap ngasih sebab teh pasti ada kejadiannya yang mana. Randy. Kan zaman dulu mah zaman teknologi belum canggih, yang maha kuasa udah ngasih tanda, asal ada burung buak berbunyi sore-sore, wah, katanya ada perawan yang bunting. Zaman dulu udah, sebab zaman dulu mah belum canggih. Yang doang. Asal ada burung bebencet, karena anak sekarang mah gak ngerti yang bunyi cet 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 cet. Biasanya ada kejadian, kita kudu waspada ada maling. Itu emang kira-kira impiannya impian apaan teh hari ini? Yang jelek. Jadi ibu teh dapat impian ini teh negara Pringgandani terserang banjir yang segede-gedenya banjir. Waduh, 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 waduh. Dalam impian ini Pringgandani terserang banjir itu berpantesa, cuman banjir dia macam-macam tergantung airnya. Dalam impian maksud diri sampean, umpama kejadian dalam impian ini negara kita diserang banjir, airnya warna merah, merah itu perlambang emosi, emosi buktinya darah, lambang itu. Kalau malam kita ngimpi kayak gitu, umpama kita punya utang gede, buru-buru pagi-pagi kita nyarap, habis nyarap kita pergi. Sekaganya yang nagih marah-marah, kita yang ditagih yang bakal jadi marah. Kalau kata orang zaman dulu udah kita nimbal. Tuh. Umpama dalam impian negara kita kena banjir, airnya warna kuning, kuning lambang kesusahan. Ada lambangnya udah. Misalnya airnya kuning, atau kita bakal dapat kesusahan, bakal dapat nggak gede juga kecil mah ada bahaya, ada gangguan. Ada lagi yang airnya hitam, ada. Umpama ini negara Pringgandani diserang air banjir warnanya hitam, hitam ada dua rupa, ada hitam yang panas, ada hitam yang dingin. Kalau yang dingin. Kalau umpama kena banjir airnya hitam dingin, Itu bahaya seperti bahaya. Hitam teh lambang duka cita, lambang kesedihan, lambang kegelapan. Iya, dingin kabuk kok. Gimana kira-kira kalau air hitamnya rada panas? Nah, kalau panas beda. Oke. Itu lebih ngeri ya. Biasa aja itu. Jangan meleng itu. Kudu hati-hati itu teh. Iya. Maksud diri sampean, maksud paman, umpama hitam airnya, kalau airnya panas hitam, tinggal naruhin kopi, tinggal naruhin sepi kue, Kue doang. Rokok sebungkus. Itu akhirnya jadi cilaka. Ya nggak jadi cilaka, pada air panasnya hitamnya panas. Kita tuang ke piring kecil, kita sedot seruduk. Aturan ngantuk jadi seger. Apalagi kuenya masih hangat. Matrabak, jangan matrabak. Jadi diri sampean lagi serius juga ada aja. Hidup kita jangan terlalu serius. Saatnya kita bercanda-bercanda, saatnya kita serius ya serius. Tuh satu contoh tukang sarung kebangetan serius, karena akhirnya apa? Mukanya hitam ongko, rambutnya pada putih ongko, mana jalannya ongko. Di kampung ini itu jadi panggil aki-aki gayung. Si Aceh. Gaul dia mah gayung. Bukannya gaul, gayung. Kayak gitu usahanya merajin. Kalau lagi nggak nabur mah jadi bandar ciput. Kalau emang pengen ciputnya segar, mesen aja macet ke tukang sarung. Umpama kita pengennya jam 12 malam, pengen ciputnya masih segar, ini jam 12 malam dia nyemplung. Ya usaha memang kudu wajib. Kemarin kita datang ke rumahnya, kata bininya nggak ada, lagi dirawat, kata bininya kita longok dirawat. Kata kita kali Aceh lagi nyari ciput, enggak tahunya buaya. Itu beda, Aceh sama buaya. Jadi dalam mimpian begini kasep, Gatot Kaca teh ke bawah air, airnya warnanya merah. Ya berarti benar mungkin kata Perbakesa, waspada mah penting, curiga mah penting. Ya rasa diri ibu daripada anak yang jadi cilaka, mending ibu kasep, tapi hati-hati mah penting. Sedang mengadakan musyawarah Gatot Kaca dengan Wara Arimbi. Sampainya Panji Naradanya membawa pacabalan para dewa. Arimbi, ini dewa Panji Narada, Panji Narada, Panji Narada. Aduh, ampun yang masuk yang Panji Narada. Dewa, dewa. Siap, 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 siap. Ayo, kita langsung masuk, cuma dulu teratur, kudu rapi masuknya. Mbak Eyang, Anjing Narada masuk juga para dewa. Awas mundur dulu Gatot Kaca kasep. Waduh, Eyang masuk, Eyang masuk, masuk.